Shalom. Urian itu hatta dihamuna amanami inanami napa sobulung do remaja nama dohoti permingguan di Garijaun suang songoni amanami inanami napa sobulung dohot remaja nama dohoti kebaktian di Bagas Tabe secara live streaming tapuk kama permingguata marida mahisa sian buka de nomor 557 Aisyah Daroritul. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni toddi parbadia natu mapalangit dohot tanoon amin asimaroham diau ale Jahoba ay targogo doau maras dorohakku dohot dagikku alayang guau tuho doau marhapurusan ale Jahoba nikudo hodo debatakku marguru tu tanganmu doaka parsoryoki sai palua maau sia tangan yak kamusuku dosian akka nama ngalatong yau ale Jahoba sai unang paurak au ai hodo na hujau sai palua maau marhite-hite hati gorammu haleluya. Yang mahita ali amanami na di Banua Gijang para sirohana sumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu nasasadai dilehon hodo ibana kumapapami mamersad dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi sai patugu marohanami aso nangganggu rohanami makka porsiai hasesani dosa nami asa unang maddele hami ala ni dosa nami alai asa pos situturo hanami dia sini roham nagudangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaholongan ni rohami amin.
sikat nipatik dihita di mengguta sadarion ima sian pesalmen bidu 100 tolu ayat 10 piti rodi 10 lalu songonom manidok alai anggo asini rohani Jehovah sian saliling-lilingna do rodi saliling-lilingna diak kana makiabiari ibana jala hati goranna marnini marnono diak kana mangaraduti padan binahen nai dohot patupahon akka patik nai ido sahakna atong rap mangidugu mahita tuadupan ni debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Tatopoti madusata tuadupan ni debata di bagasan uduk dohop serep niroha martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudohami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido saya sima roham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami saluhuna saya sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata ay dangadong ibarnii ay saluhu do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata alayak kanagabi pitor binahan ni basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesus na pinajongjong ni debata bahin habangsa parasian marhite-hite hapor siaon di mudarna hasangapun ma di debata na digijang. Allah
Atani debata turpuk epistel diari minggu tasadarion imana tersurat di Yohanes 12 ayat 12 rodi 16 tajaha marsikat soring. Dungi torang ni ari nai dibege halak natorop narotu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maapa mare-mare laho manong-manong ibana uhud di jauh-jauhon hosianna pinal supasoma namarhite guarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Yesus mahalu desada ima dihuduli hobartu natar surat. Menang Romadiar Borusion idama Rajang Donaro marsi hundul di anak ni halodi. Alai dang dia tu si akka sisian naihian dung pemar sangat Yesus asa diingot nasida nang marhahona tu ibana do hape natar surati rodi pabahenan nasida tu ibana ido sahatna martua do akka tu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahati maha porseotai songon nahina tidakun di dongata saha porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugo naso hatudusan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean setor di parbadia andorak suhabubuan ido tuhatta natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hau pinor silang na tuat tubanatoru dung ditanam na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargugo naso hatu dosani di sima ibana pamamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok bulak mangulu sogot dang nyalak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabegema kor virtual punguan ina Jumat.
tabegema tikting namasa di huriatta. Horas madita salhutna. Tikting Minggu tanggal 20 lalu Maret 2020 sada. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu palmarum. Topik Minggu marulupulup ala asini rohan ni debata. Tikting nama ragam. Kor virtual. Sadario di sude parmingguo di patubegeho do kor virtual. Sian punguan ina Jumat. Saya tahu puji-pujian mai dituhatta. Parningotan ari haeheon dituhat Yesus. Patupaon di seksi sekolah minggu di Huriaodo. Parningotan ari haeheon dituhat Yesus. Mulu adong nahurak takas dipatakas di pasca sekolah mingguon. Asa dipatakas matu situawik nabi. Tolu Sermon Distrik di hari Senin tanggal 20 sia Maret 2020 sada dipatu pada Sermon Distrik nadi dohoti sude pangula nagok tiki maringanan di HGP Serang pukul 10 wik PA seksi perempuan. Di hari Senin tanggal 20 sia Maret 2020 sada dipatu pada PA Ina Maria dohot di hari Jumat tanggal sia April 2020 sada ima Ina Jumat masuk pukul 10 wik maringanan di gereja. Tim pencari sejarah HKBP Tangerang Kota Lao manomu-nomu jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota disakapi huriata do lao mangalului tiki na parjolo haojak ni huriaon do mutusi mahite sermon perhalado na di hari Jumat tanggal 26 Maret 2020 sada dibadiri do tim ima situa humisar pajahitan ketua situa maringan si mamora anggota dohot situa marisi rumah horbo anggota onom dukungan tu dana pensiun do mutu surat di kantor pusat HKBP nomor tolu ono pitu strip C04 strip tolu strip 2020 sada taringot tu gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP alani dipatu pahuriata do parsidohoton manupahi tu dana pensiun ima marhite papungudana sian grup siang ganup wik nani uluhon ni situa wik pertangyangan pasien mamuka minggon dipuka ma pertangyangan pasien di hari Selasa Rabu dohot hari Kamis masuk pukul 10 sia wik maringana di gereja songon onma parsagi ni partikianna sada hari Selasa tanggal 30 Maret 2020 sada wik 2 wik sia wik 10 tolu wik 14 wik 10 pitu wik 20 wik 22 wik 25 wik 20 pitu wik 30 na melayani Pendeta BSL Bibel Pro STS hari Rabu tanggal 30 sada Maret 2020 sada wi sada wi tolu wi opat wi onom wi pitu wi 10 sada wi 15 wi 16 wi 20 sada wi 20 tolu wi 24 wi 26 wi 20 sia na melayani pendeta DTAH Doho Padita SMS hari Kamis tanggal sada April 2020 sada wi 5 wi 8 wi 10 wi 12 wi 10 wi 10 sia wi 20 na melayani pendeta HPB Dohot Padita RS
Ari hamamate ni Tuhan Yesus. Di hari Jumat tanggal 2 April 2021 di Parmingguon Parningotan Ari hamamate ni Tuhan Yesus. Di patupado opat tali Parmingguon songon Parmingguon nasomal. Parmingguon pukul 6 WIB. Parmingguon pukul 8.30 WIB. Parmingguon pukul 10 sada WIB. Dohot Parmingguon pukul 10 WIB. Jala di sude Parmingguon di patupado marulaon nabadia. Ari haheheon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 4 April 2021 di patupado Parmingguon opat tali songon Parmingguon nasomal. Di Parmingguon pukul 10 sada WIB. Doho Parmingguon pukul 10 WIB. Di patupado marulaon nabadia turuas nasomat dohoti ulaon nabadia di Parningotan Ari hamamate. Ari haheheon ni Tuhan Yesus padu halion. Di hari Senin tanggal 5 April 2021 di Patupa Huriata do Parmingguon Parningotan Ari haheheon ni Tuhan Yesus padu halion masuk pukul 10 sada WIB 10 sia WIB 10 sada nasorang di basa-basa hode batado sada danak boru di keluarga ni amata doni Apriadi Simamora doho inata Surya des Natalia boru sinamutar. Nah di hari Selasa tanggal 23 Maret 2021 WI 20 sada NRJ sada kosong opasia 2 sada danak bawa di keluarga ni amata Alberlin Nainggola doho inata Hermawati Lamtiur boru Manalu nari hari Selasa tanggal 23 Maret 2021 WI walu NRJ sada 2 sia opat hipas doda danahi doho natorasna 12 ruas nataba. Sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2021 nungagabe ruas ni HKBP Tangerang Kota Ima sada keluarga ni amata Rajamin Hasudungan Benito Siagian doho inatai Dr. Melpi LB Lubaturuan SPS Narosian GBIB Gloria Bekasi. Alamat Polres Pelawat Indah WI 10 NRJ sada 25. 2 keluarga ni amata Walsin Siaturi doho inata Romianti boru Sihotang rap sada danak Narosian HKBP Perumnas 2 Bekasi. Alamat di Jalan Muhajirin Sia WI 2 NRJ sada opa 26. Tulu keluarga ni amata Genera Silaban doho inatai Nurlela boru Manalu Narosian Huria GKPI Simpang Kawat Litong Ihuta. Alamat di Pakulonan WI 10 NRJ sada opa 2 pitu. Pinangido ma tundasida jongjong diinganan Nabi Satokin. Nah udun ma 10 tolu pakai bulanan di bulan April 2021 Ima Pendeta Hotmape Butar-Butar STH. Himbauan di ibadah Paskah supaya jangan membawa ransel
samatas. Songoni matikting di minggu tasadarion mulo adong akan nahurak takas di panuratonon dohot di pajahon bui do di patakas tu perhalado wik tabe manang tu sekretaris ni gerejata ditiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatama parhobasion di huriata jala di pasu-pasu manang perhalado dohot ruas laho patupahon akaulaon di huria bain sangap di goarta. Marendia mahita siambuk kode nomor 277 ayat sada ayat 2.4 laus tapasah ma pilihan sada A sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ati-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin.
Horas madihita saluhutna. Damang denang dongan nahinahulungan ni tuhatta nuaing masuk mahita tuminggu palmarum marlapatan mare-mare jala taruli hita sian hata ni tuhatta lahu manugu-nugu hita dohot margogoy hok kita madalani ari-ari pinalumehon ni tuhatta di hita. Sahat tu hita marhite bukeni parpasalmen biddu tulu puluh sada mamuka ayat walu rodi ayat 10 songonoma tarsurat disi tapai hutihut ma. Sai marulopolop jala marlas niroha ma'au bahen mida asi niroham na tinatapmu dangolhon na marbinotoiho di akka hagugutan ni todiki. Jaladang di pada potoau tu tangan ni musuh di pajong jokodo patu di halap bason asi maroham di au ali jahuba ai hagugutan doau pola dolo top mataku binahen ni haarsahon maras dorohaku dohot dagiku anu ngasuda nguluku di bahen hamarason sudah dohot akatauku di bahen nanggu-hanggup merus dogogokku di bahen dosaki jaladang mangalo be holi-holiku jadi gabi parbilea doau maradupon sudi akka aloku dohot hobbarku kudul jalatar songgot situtudo akka dongaku magudang marsiding-siding bedo akka namar nida au di balian nungatung lupa au siarroha songon halak namate sobokon ngar-ngar na abolong nama au ay say hupa bege-bege do husip-pusip ni torop halak habiara kumaliang say marluhuti do nasida martup-tupi au mabuat hosakku do dipikire nasida alayang guau tuhodo au marhaposan ali jahuba nikudo hodo debataku marguru tu tangammu do akka parsoryoki sai palua mau sia tangan ni akka musuku dohot sian akka na mangalotong yau disima sahatna ama kadongan na hinaholongan ni tuhatta molotakas tapai hutihut nakaning tajaha pitor buido dapot tita rupani hira-hira dia do nanaeng tuguhonon manang arahono di trupukok kita hama kadongan na hinaholongan ni Tuhan Mazmur ini menghadirkan rasa syukur di tengah kondisi yang betul-betul emergensi di tengah kondisi yang benar-benar darurat boha buido marulupolo pita madok mau lihat tu debata ujutar sosa buido marulupolo pita madok mau lihat tu debata uju di bagasan dok niroha hita di bagasan habot niroha hita di bagasan situasi na macai sorat pakilala marulupolo huhut madok mau lihate jupa tarulibasa sifatnya ini adalah harus manang kewajiban. Jadi ketika kita memperoleh sesuatu hal yang baik, memperoleh berkat dari Tuhan, memperoleh yang baik dari orang lain, kita mengucap terima kasih itu adalah kewajiban. Justru tik kita jalo akan adingkat tajalo pasu-pasu siat debata alai dang tadok mau liate itu namanya kelewatan terlalu marulup-ulup jalamadok mau liate di kondisi na baik-baik saja na somal-somalidoi isi pebuido mangulahoni alai dia rahok parpesal menodo hita dia rahop parpasa menodo pajaha manang no bagi jami taon
laho pagorgorhon olopolup na dohot hata maliate di tonga-tonga ni parnguluon na tongon tarsosak. Itu nah hudok nah kaning diparjului Mazmur ini menghadirkan bagaimana sukacita, di bagaimana rasa syukur di tengah-tengah kondisi yang sungguh-sungguh yang benar-benar darurat, benar-benar emergensi. Asa unang holan kalas nasomal Somali parnguluon dohot hapor siaun ni halak Kristen. Jadi Mazmur ini mengajak kita untuk kepada sesuatu pola hidup yang baru. Bagaimana kita mampu bersyukur di tengah-tengah pergumulan kita yang rasa-rasanya kita tidak mampu lagi untuk menahannya. Alai tong adong tubuh di bagasa rohat tamadok melihat itu di batang. Damang dainang dongan nahina holongan itu hatta anggo paru kiloni dongata tubuh doi. Tabuat do dosa itu hasianganot dinarap dinasorak kita tuh hasianganon jalalas tahut tidak nang uhum didosai. Ai didok de di rom odom ayat 20 ai upati nohor di dosa do hamatean. Sebab upah dosa ialah maut. Los jodol musia dia deta bukede nomor 520 ayat sada partangi sado HP anggo hasianganon. Holso arsak sahid pe sai manosak do ikon songgop hamatean tu sudi najolmai ai sudi do namanean uhum ala dosai. Jadi Bibel tamadok rom onom ayat 20 nah kaning upatui nuhor ni dosa do hamatean. Sebab semua orang telah berdosa. Didok musi dia detai sudidu hita manean uhum ala dosai. Alani holso arsak sahid na say manosak di bagasa parnguluta udok nak kaning mardonga tubuh mahita dohoti. Molo marga sinaga au tubuh marga sinaga matong si taunoni. Ai donga tubuh kudui. Ya, kita lahir ke dunia, kita lahir bersama dengan kedukaan itu. Hidup banda molo dang tangis dana poso-poso seorang pitor gelisah do dokter na mengurupi manang bidan na mengurupi. Ada sesuatu yang tidak lazim, ada sesuatu yang tidak wajar. Berarti ada sesuatu hal yang perlu yang lebih serius lagi ditangani di poso-posoan, kira-kira begitu. Alani boy do ragam taida rumang ni arsak doho si taunoni di parnguluta. Boydoi songon nanidot ni parpesalmen paru kilo siala musuh. Totu taboto do perdalanan ni Raja Daud. Dia seorang gembala yang sehari-hari dia harus menjaga domba-dombanya dari mangsa binatang buas. Dumagudang ibana musi ditugu do ibana tu istana ni Raja Saul alai laus gabe Raja Saul do patubu parmaratu ibana manoro neng mabuat hosak. Jala songonido dung gabe raja ibana totu setiap raja yang berdiri ketika itu dia berhadapan dengan raja-raja di sekitarnya. Alani mulai dadanak magudang sahat tu nama tua Raja Saul totongdo di bagasa manang dihaliangi parmaraan dihaliangi paru kilon. Songonido dohot molo taingok dope ya pergumulan dia untuk menghadapi Goliat ketika itu. Si tahunan nama ragam-ragami buido akan asing nasu apala targuara kita sada-sada buido ala ni pangalaho ni keluarga pangalaho ni inata maradupo namata pangalaho ni amata maradupo ni nata buido ala ni pangalaho ni anakon bui ala pangalaho ni tetangga hobar balok hobar huta buido ala ni pangalaho ni akadongata saulau itu akaparu kilo deui buido ala ni akapar sahidon songon covid namasan waing yang tak seorang pun menyangka itu, tapi semua orang harus menghadapi itu dan tidak bisa bersembunyi. Boido ala agoan hinaholongan, kehilangan sahabat, kehilangan saudara, kehilangan orang tua, kehilangan suami maupun kehilangan istri. Boido siap paru kilon level natumoru sahat tu paru kilon natumibu.
ya, level yang paling tinggi. Akadia may rumang ni parukilon di level na tumoru buido alana mago masu natwari sa kilo, ya. Do roha molo mago mas niba sa kilo. Ay boleh dihali-hali honi sekian rupiah. Alai na buido mungkin dapat dalam na asing songon sikak ni. Ada mungkin jalan lain yang akan bisa mengganti posisi itu. Hidup dok itu masih pergumulan di level terendah. Atau karena efek pandemi COVID-19 kita kehilangan kerja, kita PHK. Masih ada peluang kembali kita bisa bekerja, mungkin bahkan pekerjaan yang lebih baik. Ya. Manang boy do lupani alani namasan waing. Dan boy kita dengan berusaha sehingga keuntungan kita berkurang dan lain sebagainya. Kita tidak bebas kemana saja. Imana taguari nak kaning paru kilon level bawah dupe tung so halak na somar hapor siape tarulahon na dupe. Nggak perlu sesuatu yang luar biasa ke situ, tak perlu iman yang luar biasa ke situ. Alai saha donang tu paru kilo tu level na tumimbo songon namasa di bagasa turpukta nagino barhon ni par pesalmonon, ya. Kalau saya mencoba membayangkan pesalmon ketika menerangkan ayat 12 sampai dengan ayat 14 itu seperti kondisi seseorang prajurit yang tertembak di medan pertempuran dan kemudian ketika datang musuh ngamate-mate ne ibana molo diok pape ibana, dia akan menjadi beban bagi saudara-saudaranya yang lain, teman-teman prajurit yang lain. Maka adalah lebih baik bagi dia ditembak mati asa blus mati. Kira-kira begitu. Ya. Hidup bana hidup nak kaning, ya. Gabi parbilian hauraho doau maradupos sudi akaloku marsiding-siding bedo hok barhugudul dohot akadong aku nama gudang nungatung lupa ausian roha songon halak namate. Aku telah hilang dari ingatan orang seperti orang yang telah mati. Songon ngar-ngar nin namolo ngar-ngar lapatan ni seperti piring yang sudah pecah. Molonga putar piringi masarsar 10 bagian dakyabe disimpan dinggat tu lemari. Dia akan dibuang ke sampah. Jadi songon ngar-ngar seperti piring yang telah pecah. Ya. Songonima pakilalaan ni para pesalmeni. Nunga tung hosaku dipikiri nasida naing mabuat hosaku do dipikiri nasida. Jadi tiki para deho turpuko nau jami taon uco baru pani marsiajar adung sadahata mewakili pergumulan paru kilo sitonon di jolma di hasyanganon yang saya katakan itu berada di level paling tinggi di hata aslina di dok yagon hata Ibrani, ya. Monotajah ayat 10 sada yagon, ya. Kata inanihata nasarupa kata yang akar kata yang sama juga dipergunakan ketika Yesus berada di taman Getsemane, Lukas 22 ayat 44. Jadi hata nasarupa di pasal menon idotong hata dipakai di tiki Yesus martangi yang diporlak Getsemane di hata Junani agonia. Agonia molo hata Inggris agony ninda. Ya. Jadi paru kilon ni rajaot si Daud di bagasat turpukon manang paru kilon ni parpasalme di bagasat turpukta dibandingkan dengan pergumulan Yesus ketika akan menghadapi kematian di taman Getsemani. Didok gabe tiris dohodokna songo mudar nih. Begitu luar biasa pergumulan itu. Kenapa? Alanung ngatakas soson di ida Tuhan ta Yesus si taunoni ikomate na ibadah. Ini pergumulan yang sangat berat, ya. Karena itu ada seorang penulis buku Dead and Dying di Gobar Honibana do bagaimana kondisi psikologi, kondisi hati seseorang yang sekarat ketika akan menghadapi kematian. Di Gobar Homai songon sasahalak pasien yang sudah divonis mengidap tumor ganas level terakhir. Itu dibayangkan itu. Aiho amang
Naho tumor ganas. Alani gugu mamartangyang. Mo lidok tu hita tok tu tarsonggok di hita neng pingsan do hita kan. Udang mahita. Dongatan nama benih mungkin pingsan. Sehingga kita bisa membayangkan bahwa kematian itu semakin dekat. Ya. Kematian itu semakin dekat dan itu nyata. Jadi songoni mani ko parhok par pesalmenon nunga sosod di juluna parmarani, nunga sosod di juluna hamatian. Sama seperti ketika Yesus berdoa di taman Getsemane. Dia sudah melihat musuh yang datang itu, dia sudah melihat paku itu, dia sudah melihat mahkota duri itu, dia sudah melihat tangan orang yang memukul dia, dia sudah melihat ludah orang yang meludahi dia sudah melihat orang-orang yang berseru, salibkan, salibkan, salibkan dia. Itu di dalam Lukas 22 ayat 44. Alani hama kadungan na hinaholongan di tuhata melodung jupang ro parsahiton na songoni. Songo dia ma sikapta. Odo nama olatong. Ay molo marsahit tita dua dogodang na parjulu periksa manang cek tetapi harus bersedia menerima konsekuensi manang vonis sahih AHP. Itu kan? Manang tatau-tau ma dungi lau mahita tunamalo. Ade. Lau mahita tunamalo isana dong parubat ninna. Itu molo dihitaan lumubi halak batak ya gumudang dope mamilit na pedua honi itau-tau ma ay molo periksa iban nun gabi binoto sahih ni gabi tabah arsak niba. Itu mulu dihita gumuldang do praktek ni namalo sian praktek ni dokter. Itu kan? Alau laku do namalo dihitaan sian dokter. Tapi sa sitong na dua do gudang na periksa tahu penyakitnya atau tahankan saja. Ya. Hama kadongan na hinaholongan itu hatta alai marhite minggu palmarum sadarion laus ido topik ni mingguta olop-olop ala asini rohani di bata sorak-sorai karena kasih setia Tuhan. Ahama ulup-ulupta na parjulu ditatap di bata do dangolta. Jala marbinoto do ibana di sitaunoktai. Ya. Allah tahu penderitaan kita. Allah melihat penderitaan kita. Allah melihat pengalaman kita. Allah melihat pergumulan kita. Itu sudah hal yang harus kita syukuri kepada Tuhan. Daripada dicueki kita, martangnya kita rupani padok mai sinin. Nah, yang kedua, tongodo rongom akamara dia dopatai alai idama dang diluas debata parmaraani madabuhok kita alai ditikina rodo pangurupion ni Jehovah gabe di pajongjong mahita tutano na labas. Ya. Pertolongan Tuhan itu nyata dan selalu tepat waktu. Amin. Terlebat alai dia pasti konkret, nyata dan selalu tepat waktu. Na patuluhon halak na porsia dohok na so porsia marsitaono do. Jadi suatu ngirip pamu holan halak na porsia do marsitaono bukan. Orang yang tidak percaya juga menghadapi penyakit, menghadapi kematian. Alai hasurungan ya kana porsia dia tahu bagaimana cara menghadapi pergumulan itu. Itu hasurungannya. Ya. Dia tahu cara menghadapi pergumulan itu menghadapi paru kiloni. Ya. Adong berita taringot tu sahalak ina. Kalau dua yang nakonna. Bawa dua sa. Songok kami. Adong anak nami kembar. Jadi seolah namar sak mainat tahun. Burju denat tom marpungan ina hari Kamis, burju dodohok marming. Alai say holan arsak madibuhina. Di parohaun situa wek name, situa lingkungan na. Wah denatan holan marsak, ringkas do marminggu, ringkas do tupungan ina ina. Dengi suku situa ima, wah samarsak ko inong nina. Ayah hadang marsak abang situa dua anakku. Alai asing-asing perkerejuan na, maralo muse. Sada si jual si gadis manang per 3 mantel hujan, sada per 3 es. Maralo duna duon.
moloro udah songon waing amang situa saya marsak mau pikiri ma anakku siakangani ma alangon ni nga pasti dang laku es nai dang es di mall do piatong es dorong ni dope anggo ni mall mau hujan mau panas selalu laku kan ala es kereta itu marsak mau pasti dang laku tiga ini dungi moloro las nyari songonon marsak mau amang situa buasa nga pasti dang laku mantel hujan tiga ni anakku si nomor 2 inna Roma situai Yusuf pemananget songono doinong ninna ibu tahu doa husip ni situai ibu tahu do daw ala memang dak kamu inatai dak kamu inatai diusip pesitui mak pitor mekel inate toho da man situa toho innai bana ma husip pusik ni situai inang ninna mertua maho moloro dan parutungan moloro logo hari parutungan bahasa horoa moloro dan ingok ma anakmu per 3 mantel hujani pasti laku sudi 3 nih pastilah serohana jadi mololas hari ingok ma anakmu per 3 esi pasti laku es nai ini toho amang situan ini jadi hujan keuntungan kemarau juga keuntungan jadi cara pandang itu juga perlu untuk melihat bagaimana penderitaan itu dalam hidup kita jadi halubian halak Kristen dia tahu cara memandang penderitaan itu bagaimana sebab dalam hal yang pahit pasti ada yang manis dalam kesulitan pasti ada kemudahan pasti ada peluang ya di bagasa paruh kilon pasti ada sesuatu yang kita harapkan sebab firman Tuhan Pengkhotbah 3:11 mengatakan sebab semuanya indah pada waktunya alani hama kadungan songo dia do ujung ni si tahun oni ima muse narumikot na paduahon padiliat do manangdang saya akan mengangkat kembali Lukas 22 ayat 44 tadi ketika Yesus akan menghadapi kematian itu didok jala di paru kilon nai lam digogo Yesus do martangnya dalam pergumulan kita dalam keadaan kepedihan kita dalam segala apa yang kita hadapi apakah semakin kita bersungguh-sungguh berdoa memeluk Tuhan itu erat-erat sebab pertolongan hanya di tangan Tuhan amin napa duahon songo parpesalmani ayat 15 ayat 16 los imana naing tahati dakon meluradi hamu tuamang na petugas slide nami mari coba ditayangkan dulu ayat 15 dan ayat 16 bisa ya saya akan baca untuk kita supaya tidak berlama-lama ayat 15 didok ala yang goau tuhodo marhaposan ali jahoba nikudo hodo debatakku marguru tu tangammu akka parsoryoku si paluaau sia tangan ya akka musuku sian akka nama ngalotong yau kepada Tuhan kita berlari Tuhan akan menggendong kita amin kita berdoa Mulia tema Tuhan di hatam nong tohas di parmingkon nami sadarion matseuli manugu-nugu hami tutu mangaranap mamereng manatap tujulu di pangulon nami di hasianganon buido soson mara parukilon habot niroha arsak parsahiton holso dohot lanna asing nang songon namasa di tonga-tonga ni pergumulon nami nuaing hinorhon ni pandemi COVID-19 sia alisada na takas gomoshu haporsiai hami parbinoto doho di saluhut nai jala ditikina sairodo pangurupyomu patidakko kami diinganan nalabas asabui hami marede manortor maruluk-uluk ala haluaon na pinatu kami alani dang tagamon taluk haporsyon nami hinorhon yak kaparukilon manang natukmat saydok situ tu
siala ni parsahiton, siala ni akka habot ni roha, na agoan arta songoni nang molo ditadikon akan nahuhahulongi hami, hinorhon ni hamatean, dohot ala ni akka ulaon, nagotap siala ni COVID-19 sia, ala ni usaha naso marlaba ala ni situasi COVID-19 sia, alay takka suboto hami rodo pangurupyommu ditikki halihetanna atong patongkor mamata ni haporsyon nami asa takas madida pabua saya dong donatonggi dinapait, saya dong do haluaon ditikki hagugutan, saya dong dolas ni roha uju masape hapot ni roha. Lau songon na hinatindakon di parpasalm ini hodo jahuba di bata nami na palua hami, lau songon Yesus Kristus Tuhan nami nagabi tiruan nami mangadupi parukiloni lam gugu hami martangiang gomos maniopo hala hodo pangurupi na sungogo di hami atong ima paborhatok kami Tuhan madalani hari-hari ningulu nami lumubi ma dinalaho sahat mahami tu parningotan ari panaunon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot haheheon nai padupa halua dohot hanguluat di hami asal lasrohanami ala nang malua hami atong marhiti parpungan nami noaing utang yakok kami sadok ruas ni huriam na met na bagudang rodi na matua namar meam dope namar sikola akan namula ulaon paso-paso na sida diganuk ragam ne pangulon na songonima akan namar sahid inanami Rosdiana si majutak amanami si tua Antonius Sinaga yanakon nami Ian Siaturi yanakon nami Luis Septian Haryanja natongon dirawat di rumah sakit di dia penasida ditatapodui losonia kadongan nami natongon pemulihan di bagas nabi urupi nasida Tuhan manau persahitoni urupi jala palas rohan yak kadongan nami na mangadupi habot ni roha asaho madihami hami madiho di bagasan asini roham mahami mangulu di bagasan asini roham mahami mangula ulab nami amin. Taparade ma hamolation ni rohata marhiti peliata tapujima tuhata. Puji
Puji Tuhan, haleluya. Sangak madi debata. Amin. Tapasahat mapiliata tuadu pandi debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon nadingkan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masian na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na khusus di julom. Paso-paso may jalaramuti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti hiti todim. Asa lam hutadahami godang ni si lehon mitu kami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say penarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongau Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Si samadusan nami songa panesan nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami togiho to pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Hami parhala duni huriata na marhuba makubasi minggu pukul 10 sada di HKBP Tangerang Kotaon. Pasahat totabe dohot selamat hari minggu tu hamu salhutna amanami nanami dongan nami salhutna. Horas madhita.